faatalofa atu i Tala Fou o le Radio Samoa mai Ausetalia. Fai mai e toalua tagata ua maliliu ina ua sosoa atu e se loli se fale i le itu i Saute i Sisifo o Vitoria, ma o le fesoasoani faavavave na agai atu i le faalavelave lea ina ua maua ane lipoti a le loli ua see ese ma le alatele ma agai sao lava i se fale i Princes Highway i Tower Hill e lata i Warrnambool, tea laitiiti o le 7 i le taeao analeila. Fai mai leoleo, tagata e toalua sa i totonu o le fale lea ua maliliu ma o lo o faatali le iuga o suesuega faafomai. O le ave loli na ave ai i le falemai mo siaki ia ma o lo o faia nei suesuega a leoleo. Ua lipotia le upuia o Ausetalia i le fonotaga o lo o faagasolo nei e le CHOGM i Samoa ona o le le lava o ana gaioiga e faia e faatatau i suiga o le tau ma ua tuuina ai pea atunuu laiti i le Pasefika i se tulaga lamatia. O se lipoti na faalauiloa ua faamanino ai o Ausetalia, Kanata ma United Kingdom o atunuu ia o lo o aupito tele ai le kasa kaponi o lo o faaalu ane i le siosiomaga. Lea lipoti ua faaulutala Un-Commonwealth ma ua taua ai o atunuu e pei o Ausetalia o lo o faaaluina ane se vaega tele o ia kasa i le siomaga, ae o atumotu lava o le Pasefika o lo o aupito i ogaoga ai aafiaga ma ua valaau ai atumotu o lo o i le fonotaga ia Ausetalia, Kanata ma UK ia faaitiitia le gaosia o le koale ma le kesi. Fai mai le Minisita o le Va i Fafo o Tuvalu, o se faasalaga oti lava mo atumotu laiti pe afai e faaauau pea ia faiga a atunuu tetele nei e tolu. Ua tuuaia e Saina Ausetalia i le aafia i ni faiga faailogalanu ma soligatulafono faaosofia e le ita. O le tali lea a Saina i nisi o popolega ua laga e faatatau i le sauaina o aiatatau i Xinjiang ma Taipei. O le Amepasa o Ausetalia i Malo Aufaatasi o James Larson, na ia faasoa se pepa o faamatalaga fai faatasi ma atunuu e 14 i le vaiaso nei, ua uunaia ai Saina ina ia faatumauina ona matafaioi i mataupu tau aiatatau faava-o-Malo, i le maea ona maua ane o faamatalaga o nisi o mataupu tau aiatatau ua oia. Peitai fai mai le sooupu o le Matagaluega o le Va i Fafo a Saina, o Lin Jian, o mataupu ia o lo o taua, o mataupu faalotoifale a Saina lava ia, ma toe tusilima mai ai loa Saina iā Ausetalia. Fai mai le sui o Saina, o atunuu e pei o Ausetalia, Amerika ma atunuu mai sisifo o le lalolagi, e masani ona alo ese mata mai mataupu le sao o lo o tulai mai i o latou lotoifale. O se faamatalaga na fesiligia ai le Palemia o Ausetalia a o i ai le fonotaga a le CHOGM i Samoa, ma ia faailoa ai o Ausetalia e tu mo mataupu o lo o aofia ai, ma ua maea foi ona latou talanoaina mataupu tau aiatatau ma le atunuu o Saina, ma sa faia i se auala e pei ona masani ai ma malamalama. O lo o i ai pea masaloga e iu ina aofia ai Iapani i le vaega lua o le maliega o le AUKUS, ina ua lipotia foi le vaiaso nei sa ia matauina faataitaiga na faia faalilolilo i le itu i Saute o Niu Sauelese e aofia ai nisi o faiga faaonaponei po o le maritime technology na faailoa i se faataitaiga sa faia. O le vaega o le militeli mai Ausetalia, Amerika ma le UK na auai nei faataitaiga i le Naval Base HMAS Creswell i Jervis Bay. Fai mai le ABC, sa i ai foi ma sui o Iapani i lea faataitaiga, ma ua amata foi ona toe fuafua le isi faataitaiga ae le i faailoaina mai se aso. Ma le tala mulimuli, ua molia nei se alii i le maliu o lona tama i Western Sydney i le faalavelave na mua'i lipotia atu ananafi, a o lea ua faailoa mai tulaga o lea faalavelave. Na maua atu ai e leoleo le tama e 64 tausaga i se fale i Wentworthville o i ai manuaga i lona ua, ma e ui sa tau togafitia paramedics, peitai na maliu lava. Faailoa i le Nine News o le ua maliu o George Vaz, a o lona atalii e 34 tausaga o Shane Vaz, ua pue e leoleo i le po anapō ma molia ai i le fasioti tagata. O le tinā o le aiga sa i ai foi i le fale i lea taimi, e le i faamanualia ae molimau tuaoi na faalogoina le feei ane o tagata mai le fale lea ae le i tupu lea o le faalavelave. Ma e le pau ai lea o se taimi ua valaau ane ai leoleo i lea aiga. Fai mai leoleo e le na o le tasi se tui i le ua maliu ma o se tala faanoanoa tele. Ia o tala na le Radio Samoa faaiu atu ai tatou tala mai Ausetalia i lenei foi vaiaso. Tau ina ia manuia tele fuafuaga a le tatou atunuu i le aga atu i le faaiuga o le vaiaso. Faasoifua ia.